Gunnar staðið við korðið, smíðið ompi, og gusðið leirvas, og gusðið leirvega vaskun í nýjun, og kjáin orðið le Gearóidín ní Cárthaigh, Geansaithe Móra, og gusðið knúsach Splancfhicsean, og gusðið hér LeabhairComhar mache, og gusðið sjúk gard glómur leir a kann er rákur leir den skóðan, tá bjúgnach gach ein skeil, svo knúsach gru arás, agus tá sé cinálach éagsúla Splancfhicsean ag éist uaireanta le gearscéalta agus le PC Splancfhicsean uaireanta bíonn an tú de ró cheanúil ar cinál amháin scéal sa is go mbeadh casa sa deire nó sa is go mbeadh an tón nó le héad mar an ngéana a cé bhfuil le annachad scéalta éagsúla an oireann le cinálach éagsúla scéalta bheith ag éist agus tá siad anna hásúil ar fáil sa is feicin si nóméad nó feicin si rud beag agus tógann sí scéal anna léanach, anna simúil, agus gimnic tá sáis buile muthúcháinach sa scéal nó as a dhéire nó le héad. Tá siad anna bhaith, tá siad anna deascríof ar fád tháin sé go mórlam. LeabhairComhar is fáil seoir sách spéisiúil seo, mar tam do bhlíon tohin níor haithin na saothar bhí agur amach acu chomh mór sin lom. Ach, le tamil de vlienta nus, ta si treis dulchan chi mori an abas doilum, ta glor lor say her eindach a chorn si da machan ish. Agus, siu cian na leawar is, taini vi leas, le tamil fada sa gaige. Bítra gaint uurinta ar, gwina gan avet leaf mor an, agus gan tahi avet acu ar leaf, avet leaf rodi ta fada. Ach, siu rodi delach da gwina, ta na scéal ta fíra gara dar fada, ta si lehanach gleher ad. No alt fada in ishis arisht ta se bioglur sfeidr achar ta fioca sfeidr achar ta let agus ta se antainivach ta se an simul ta se anwar fad vulinga mor leo so Geansaithe Móra le Gearóidín ní Cárthaigh agus sreta ma súlir sin dara cnúsa gwaí agus beidr le cnúsa gearscéalta nít sa gwaile in rodela cwerth maca ki dertar tá scríobh sí Splancfhicsean a gearscéal agus dánta tá saothar dá chuid fáil siad níor sí éagsúla is sé Geansaithe Móra an chéach nó sa chuna peán bhfuil gur a fada buin na scríobhí agus tá mo súla sin dar chunúsach. Slán tá mbeidh.